Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Amapolisa zingela abarhanelwa abahlanu kumantla KwaZulu-Natal nabadubule babulala abantu abane eSundumbili. This was a well-orchestrated hit. This was an assassination. Kudutyulwe kwabulawa abaqhubi ababini benkampani yebhasi Rea Vaya kumasipala ombhaxo waseRhawutini eSoweto phezolo. Iliqela imidlalo yeBetway Premiership eza kudlalwa phakathi kule veki phambi kongquzulwano olunikisa umdla phakathi kwamaqela phezulu kwilogi iMamelodi Sundowns neOrlando Pirates ePitoli ngomgqibelo. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Kudutyulwe kwabulawa abaqhubi ababini benkampani yebhasi Rea Vaya kumasipala ombhaxo waseRhawutini eSoweto phezolo. Usodolophu waseRhawutini uMnumzana Dada Morero uthi baza kwenza konke abanako ukuqinisekisa ukhuseleko lwabakhweli bebhasi zeRea Vaya nabaqhubi bazo. Amapolisa aphanda amatyala amabini okubulala emva kokugawulwa ngembumbulu kwabaqhubi ababini bebhasi zikamasipala ombhaxo waseRhawutini Rea Vaya eProtigland nasemapetla zombini eziziphaluka ziseSoweto. Unobangela weziziganeko zohlasela okwaziwa kwangoku. Ilungu lekomiti kasodolophu kumasipala ombhaxo waseRhawutini uMnumzana Kenny Kunene lithi ngaphandle kwamathandabuzo eziziganeko bizezokubulala. This was a well-orchestrated hit. This was an assassination. I understand that where we are now here at Mapetla, next to Mapetla Secondary School, this is where the first hit happened at 8:30. And when you look at the distance between here and the second area where the second shooting happened, which is next to Kuro College in Protea, it takes about 9 minutes. So they hit here at 8:30, and I think it was about 8 bullets that were shot. The driver was shot whilst he was driving. When the bus got stuck, they came to finish him. When the paramedics arrived, he was still alive, but he died on the way. And when you look at Protea, 17 bullets were shot. So there's a clear assassination. Mnumzana Kunene uthi nangona bengafuna ukwenza amaqashiso kodwa ibisesiganeko esicetyiweyo sokucima igama. We don't want to speculate. We do not know why it happened. We will allow the South African Police Services to do their investigation. We understand that 4 people have been arrested who were in the vicinity of the shooting, who are Lesotho nationals. Zonke intshukumo zenkampani Rea Vaya sanqunyanyisiwe. We don't want to speculate. We do not know why it happened. We will allow the South African Police Services to do their investigation. We understand that 4 people have been arrested who were in the vicinity of the shooting, who are Lesotho nationals. Zonke intshukumo zenkampani Rea Vaya sanqunyanyisiwe. Amapolisa azingela abarhanelwa abahlanu kumantla KwaZulu-Natal nabadubule babulala abantu abane eSundumbili. Oku kukholelwa ukuba kunqamene noxambuliswano lwenzeke kwindawo yentselo yasekuhlaleni. Phakathi kwabaswelekileyo kukho namapolisa amabini bengekho semsebenzini. Abanye abantu abane baye badutyulwa bonzakala ze babalekiselwa esibhedlele. Intatheli yethu Simphiwe Makhanya ulandela elinqaku. Usashaqekile umphakathi walapha eBhidla eSundumbili eMandeni emuva kwesigameko esenzeke ngekhathi esicishe zabo 8 kuya ku9 ebusuku nala khona ke kufike abalisa abahlanu bavulela ngenhlamvu emuva kwengxabano bekhona phakathi kwabo nomunye ke oli obeyiphoyisa nayo belapha endaweni yokucima ukoma kepha ingasebenzi. Indawo ke iyona le esikuyona yesigameko njengamanje le ndawo yokucima ukoma isivaliwe njengoba amaphoyisa phela KwaZulu-Natal ikhipha istatement ukuthi ke aseqaleke uphenyo
lokuzama ke ukuthungatha abalisa ke ekuthiwa ke ibona abenze lesi sigameko sokubulawa kwabantu abangaka. Samukele omunye oyilungu lomphakathi ozochaza nje ukuthi umphakathi uzizwa kanjani ukulandela sona lesigameko esenzekile. Abantu abaphunyelwe umphefumulo abangani abantu sihlala nabo everyday usuku nosuku ade nginabo izolo ngoba kwenzeka lesi sigameko lesi because ngithe ngisuka la ngendlini ngezokukhala isibhamu mhlawumbe ka 908 shots so ngase ngivusa ubhuti wami mase ngifika la ngithola ukuthi osibanibani abasekho emhlabeni abanye basesibhedlela ke so ngeke ungathuki because asijwayele lempilo kanjena akuyona into yethu yabo but kwenzakalile kubhlungu ngeke ngabe ebhlungu. Njengoba amaphoyisa eliqalile uphenyo ulithi nje lakho njengomuntu wasemphakathini mhlawumbe ukuzama ukuqinisekisa ukuthi abenzi balokho bayatholakala. Amaphoyisa ngiyawathemba alekho iphoyisa ade lingekho la izolo ebusuku so ekuboneni kwami ngisola ukuthi bazokwenza umsebenzi. Omunye ke oyilungu lomphakathi la umnumzana uZulu echaza ukuthi njengomphakathi bazizwa kanjani ukulandela ke lesigameko singakubalula ke kuleli qophelo ukuthi le ndawo yokucima ukoma sivaliwe amaphoyisa ke statementeni asikhiphile ekseni namhlanje akubalulile ukuthi bivele isebenza ngokungemthetho ikona ke okholela ekutheni ke le ndawo ivalwe njengoba ke uphenyo lusaqhubeka okwamanje bane ke abantu abalahlekelwe impilo yabo kulesigameko ababili babo amaphoyisa abengekho emsebenzini kanti ababili babo bangamalungu nje omphakathi abesebenzisa ke le ndawo ukucima ukoma bakhona ke futhi nabanye abasendaweni ke zokuthola ke usizo lwezempilo abathe ukulimala ke ngesikhathi senzeka lesigameko asibuyisele ke intambo kwene egoli. Ikusuku lwesibini inkqubo yophando lwekomishoni yamalungelo oluntu ngefuthe lokucuthwa kosetyenziso lombane kumalungelo oluntu kuzwelonke. Ugqirha Trevor Ngwane weSoweto Electricity Crisis Committee ne-United Front unike eyakhe ingxelo ngemingeni eza nenkonzo yombane. Le nkqubo ifumana izingeniso eziphuma kumacandelo ohlukeneyo afana neNERSA, ingcali zompane, amasebe elezempilo nelezemfundo neSAPS phakathi kwamanye. Ngethuba ugqirha Trevor Ngwane esenza eyakhe intetha uqale ngokunika imbali ngokucinezeleka komntu omnyama kwinkqubo yonikezelo lompane. There was no electricity in almost all the black townships, villages, shack settlements, if they were there then. But while black areas were not electrified, white business and residential areas enjoyed electricity. Uhambise wathi olu yalucalucalulo lwabantu abamnyama ngokungabona wawungabafanelanga umbane. With electricity, there was just this idea that black people did not deserve electricity. So, as far as we are concerned, the people I speak on their behalf, cheap electricity for whites, no electricity for blacks equals energy racism. Ukwathewuna namhla oku lusavakala shu ulwamvila lokucalucalulwa kwabantu kwinkqubo yompane ngakumbi kwindawo ezingathathi ntweni. Okuhamba phambili izimfuno zabantu abakoloniziwe. Isiqiniseko sokuthi abantu abakoloniziwe baphumelele sibonakala uma indlela yenhlalo nempilo emphakathini iguquka yonke. Le nkqubo ibe ngumvuka emva kwezikhalazo ezikhulayo ngokucuthwa nocimicimi wompane kweli obebhala kwindaba ze-SABC. Ndinkundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Onke amehlo azakubethe ntsho kumongameli Cyril Ramaphosa xa esenza intetho yobume besizwe ngolwesine eKapa. Iza kuba intetha yokuqala kaRamaphosa njengentloko karhulumente wobumbano wesizwe kwaye kulindeleke ukuba acaphule kwimpumelelo yoMzantsi Afrika yonyaka ophelileyo ze aphinde angene nakwizicwangciso zikarhulumente zonyaka ozayo. Kungoku nje eli lizwe lijongene nomngeni wentswelangqesho, ulwaphulo-mthetho, uphuhliso loluntu kunye noqoqosho olukhula ngokucothayo.
Persona always is, as you mentioned, is always a way of the state and the president, as you say, taking us into his confidence and trying to give us a sense of the roadmap for where we're going over the next 12 months specifically. It is the quintessential family meeting. I think in the context of GNU, or GNU, as it's colloquially called, there have been quite a few very important wrestlings and contradictions within this formation, particularly because it really straddles the ideological parameters from the far left to the far right. So there are those who, of course, think that will always feel as though the ANC, as the center, as the prefect of the GNU, has gone too far, and those who will feel that it hasn't gone far enough. And I think what President Ramaphosa is going to try to do is to stamp his authority as the prefect in chief of the GNU. And we've seen this happening, of course, with the recent flurry of legislation, interesting legislation that we're going to discuss, of course, that has been passed in recent weeks and months, which have often gone in opposition to some of the key GNU partners, specifically and particularly parties like the Freedom Front Plus, the Democratic Alliance as well. So it will probably be a statement of not only intent of the ANC, but an intent of unity, whether or not all unity partners are on board. The question then is it party first or is it government first? So if you're in a government of national unity, that actually essentially means that you have subverted your party political loyalties and your party political, not so much priorities and ideations, but certainly the modalities of then going to your party before the president has pronounced. The president, who is the president of the coalition that you have agreed to be part of, would be incredibly problematic and messy at best. Kwalapha ezindabeni unozakuzaku weLemelika uthi umba womhlaba unika isizathu sokuba eli lithethathethane nangakumbi nolawulo likamongameli Donald Trump, kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa sihlabela mgama. Inkundla kamantyi yaseKapa imkhulule ngebheyile ye-5,000 owayesakuba ngumphathiswa wezobuntlola uadvocate Bongani Bhongo notyholwa ngobuqhophololo. Owayesakuba lilungu lepalamente nongumphathiswa wezobuntlolo advocate Bongani Bhongo uvele kwinkundla kamantyi kwisixeko saseKapa ngezityholo zobuqhophololo. Ezi zityholo zisukela kude ngexesha ipalamente ibamba inkqubo yophando malunga nolawulo kwa-Eskom. UBhongo utyholwa ngelokuba wathintana nowayesakuba engumphando phambili waloo nkqubo uadvocate Ntuthuzelo Vanara efuna kubhangiswe olophando. Lo mbandela waya ezinkundleni zamatyala waphuma engenatyala uadvocate Bhongo, kodwa iNPA yabhena kwinkundla yezibheno. Inkundla yezibheno yafumanisa into bana esasigqibo sithathiweyo inkundla ephakamileyo yaseKapa sinamakhwiniba. Naku ke namhlanje lo mbandela ubuyela kwakhona kwinkundla kamantyi yalapha eKapa. Uadvocate Bhongo ke xethetha nonondaba uthi eli lilinge nje lokungcolisa igama lakhe ngezopolitiko, esithi umsulwa efunga imuncintupha ngelithi kazukubhena koko uza kubamba umbuso afune uwudla ukuhlamba igama lakhe. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eKapa. Iyaqatsela ingxaki yokungafumani indawo yokufunda kwabantwana kwiidyunivesithi zeli namhlanje ngamakhulukhulu abafundi abathe abafumana ithuba lokungena kwidyunivesithi Nelson Mandela eGqeberha. Abanye basahlele ethembeni nanjengoko besekuluhlu lokulinda ukungena okanye bafake izicelo zokufundela ezinye izifundo. Le dyunivesithi ithi ifumene izicelo eziphantse ezafika kwi-190,000 kodwa zi-7,500 izithuba ezikhoyo kuphela. Baxhalabele ikamva labo, abanye baba bafundi bavuke ngenjixukuxa.
Kodwa amathemba yaphela ngokuyimini iqina. Ezi courses zivulwe zi-courses zento ezingu-BCom ezifuna i-diploma nindoni and ke ukuthiwa apha abantu abaqualifya for into ezithi zifuna i-higher certificate abafuni zivula ezazinto ngokukhalazelwa loo nto. Because every time kuhamba ixesha and we've been here since kusasa and ke ngoku kumane kuthiwa hayi iyagcwala i-course ethile, we don't know what to do anymore. So ngoku kushiyeke i-course that I can't really apply for and I've lost hope. I don't know what's the next step. Bathi bandikona no-change course, ngotshintsha kwami course ndingarejectwa kulena plus nale and-provisional accepted kuyo. So ndikulo mlilo sis and ke ndikhona ihleleleyo mna ndizahamba ngoba okona lapha kwakusasa. Le university ithi sebenza nzima ukuqinisekisa ukuba le nkqubo ayinamagingxi-gingxi. Baqala ngabo banamanqaku adingekayo kwinkqubo nganye. Change of program ke ibijonge ngamehlo abomvu. Engakumbi ngabo abafundi ababe provisionally accepted kodwa abakwazi ukuba bangene kwi-programs abazifunayo ngenxa yezizathu ezifana nokunqongophala kwendawo. So lo i-change of program inika abo bafundi ke ithuba lokuba batshintshe baye kwezinye i-programs ezisenendawo kwaye abaqualifyayo kuzo. Ukhetho ke luya kulandela i-selection processes e-university kwakunye nespace esikhoyo. I-university ikwathe bekukhe kwakho amagingxi-gingxi nabangelwe kukucima kombane kwisithili sale university, kodwa oku sekusonjululiwe. Ikwathe kulindeleke ukuba kuvuleke izithuba nanjengoko i-university izokuphinde ijonge abo bathathiweyo, kodwa bafeda ukwamkela oko ngexesha elibekiweyo. Kwiindaba ze-SABC ndingo-Anda Nqonji, eGqeberha. Emva kwengxakeko zexesha leziyunguma, amanye amashishini asakhasayo ajamelene nobunzima bokuqala konyaka. Nanjengoko ezivuselela ukusuka kumthwalo wexesha leziyunguma, amashishini asakhasayo eMahikenge eMntla-Ntshona asokola ukufumana abathengi yaye bamokamokana nezinto ezingathengwayo, nto leyo ebenza bazama amaceba athile okuphila. Sele kuqenqeleke iminyaka eli-17 u-Ali Hlanganiso ethengisa esitalatweni ukutya kwemveli. Uhlanganiso uthi ushishino luhambe ngonyawo lonwabo kwixesha leziyunguma nanjengoko uthotho lwabathengi abavame ukumxhasa bebesingisele kwiholide. Loo nto ke imkhokelele ekubeni avale okwethutyana washiyeka engenangeniso. Xa kungoku nanjengoko unyaka ka-2025 sele zigabukile izigcawu zawo, umaxhapheshu ngunako ukubuyela emandleni wamanyathelo okushishina. Last year price ating ay lekanela this year. Last year prices were not the same with this year's prices. It's one of the challenges we are currently facing. Most of our clients are government employees and retailers in megacity. Most of my customers were old people and now they are on pension. So those are my challenges. Kananjalo nabanye osomashishini abasakhulayo bababaza ezinxwaleko zikumila kunje. There is lack of clients. The business is very poor after the festive season. It's very bad. My stock is now limited due to the lack of customers. Most of my fruits got rotten, so I have to reduce the prices so that they get sold out. Kodwa hayi onke amashishini asakhasayo ajijisana nenkalo exingetyeni. Umnini weshishini lokuvasa imoto uphefumle ngokwahlukileyo nangona nje langazelela inkxaso nangakumbi. The business never slows down and the customers tselling dia atla tselling we never have problems with the client and customers. So that's the beauty of my business. Ukanti ke lo gama inyanga ezimbalwa zokuqala konyaka zisenobunzima, abasomashishini basakhulayo bathi bazijonge ngamehlo abomvu inyanga ezizayo zalonyaka ukuze amashishini abo abeluqilima kwinkqubela phambili. Unozakuzaku weli eMelika uthi kufike ixesha lokuba umba womhlaba uxovulwe norhulumente kamongameli Donald Trump. U-Ebrahim Rasool ebephefumla emva kwentetho kaTrump yokugxeka umthetho wokubuyiselwa komhlaba weli loMzantsi Afrika, i-Expropriation Act. Umongameli waseMelika uqhube ngokugrogrisa ngokubamba inkxaso-mali esuka eMelika enceda uMzantsi Afrika.
They're taking away land, they're confiscating land. Nanjengoko sekuthe kwacaca ukuba umongameli Donald Trump uqala imilo namazwe ohlukeneyo emva kokuba ngempelaveki etyikitye umthetho wokunyusa irhafu kumazwe aquka iCanada, iMexico kunye neChina. UMzantsi Afrika nawo ke awusindanga emva kokuba ethe ukutyityimpisela umnwe nge-Expropriation Act, kodwa kwangoku akukabikho nto ixhomisa amehlo. URasul uthi baza kuzama ukukhe babambe ingxoxo kwizigaba zonke zikarhulumente waseMelika ukucacisa ngale nyewe yomthetho wokubuyiselwa kumhlaba kwaye baqonde banzi nangophando kuthetha ngalo umongameli Trump. We need to be able to understand what are all at play with South Africa, but certainly I think that the land issue has emerged as the crucial pretext on which the president has tweeted. And certainly, I think we're treating it as a social media post. It is not an executive order. It is not an act of Congress. It is not even a rule coming out of State Department. And so, for me, the promise of an investigation is an invitation for engagement. Ingcali ehlala eNew York izamile nayo ukukhe icacise ngale ndaba dala. What Trump is doing two things. One, I think he's just throwing red meat to his own followers. American politics is by definition it's about local elections, local issues. And South Africa only features insofar as it serves as kind of like, fodder for an American debate. I think more important for us, though, he is sort of reacting to supporters and followers and people who admire him. Ibhunga losomashishini boMzantsi Afrika, iSouth African Chamber of Commerce eseMelika, ilumkisile ukuba ezi zigrogriso zokubamba inkxaso zinganeziphumo ezibi kushishino lwaseMzantsi Afrika. Sithi tsi evenkileni kwakhona siyabuya emva kwayo. Ukhumbule ke mbukeli ukuba ziyafumaneka kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube. Desidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.